rear shock di Toyota 2005 ya. Ini sudah saya orderkan dari Advance. Kebetulan ada diskon 25%. Monroe Oil Spectrum. The price around $50 each. Jadi kita ganti dua ya. Oke. Ya, jadi kita coba langsung aja. Kita mau lepas yang lama, oke? Oke. Yang kita lakukan pertama di bagian atas dulu, di bagian bawah belakangan. This first at the top and the bottom the second one. Okay, you need the screwdriver. Very good boy. My son helped me. Thank you. Open like this. Okay, good. Don't forget, put it here. You're gonna lose. Okay, kita lepas. Take out this one with the 19. Okay, good. Oh no, 17 so. Okay. Okay. Good. And then we take out this one, ring. Yeah. Okay, dan easy. Okay, next. Take out the tire. I will put about ready for safety. Okay. Oke. Dan selanjutnya kita lepas ini. Kalau dari sok barang. Oh, ya. Seperti ini. Oke, selesai. Kita pakai ringgit seperti ini. Ya, jadi safe, aman. Oke, kita ganti dengan yang baru. Ya. Oke, kita pasang sekarang. Perhatikan ini, masuk di sini. Kita push dulu shocknya. Oke, kan isi. Oke. Ya. Pasang ini kembali. Licin. Mudah kalau sudah dikasih. Woi. Langsung. Kita pasang yang berat bagian atas. Oke.
Selanjutnya ini yang bagian di bawah, ini kita pasang. Yep, kita hampir selesai. Setelah bawah sudah kita pasang, syukur semuanya kita lancar. Oke, kita ingin bagian atas, ini plugnya karet, ini yang agak lebar di bawah, masuk di lubang ini, yang ini untuk bagian atas. Oke, kita masukkan, kita goyang sedikit, baru kita pasang bautnya. This is push this one like this. Okay, just this one like this. Okay, iya, more, little bit more, dikit lagi. Okay, good. Oke, sudah selesai. Kita cari penutupnya. Oke, kita tutup kembali. Jangan lupa. Oke, selesai penggantian rear shock bagian belakang. Bentar. Jadi kita sudah ganti kanan kiri dengan mudah. Oke, ini yang hasil originalnya. Oke, telur. Oke, everybody. Sampai di sini dulu pergantian rear shock atau shock belakang di Toyota Sienna. Oke, jika senang di like, tetap berguna. Kalau tidak sibuk ya di subscribe. Oke, see you next video. Bye.